Aprezan, nou pou akeyir nou dezyenm envite. Ou konnen bann size koumsa, mon tanzantan en pti pe difisil pour handle, me selman mon byen kontan. Apre, i annan de dimoun osi ki'n dir zot in apresye ki Bonzour Sesel, nou'n anmenn en madanm i dir en zoli temwannyaz la, Mary Ann i dir en zoli temwannyaz ki Bonzour Sesel in donn nou bomaten sorti kot Jean-Luc. E aprezan nou pas lo nou dezyenm envite pour sa bomaten. Nou'n swiv atraver medya resaman bokou aktivite pour komemor 20yenm laniverser Konsey Nasyonal pour Lazenes. En konsey ki ti ganny formen zisteman 20 an pase avek bann lobzektif byen defini. 20 an apre, in fini vin adilt, e en adilt ki pe defann lentere bann zenn menm. Ler konsey i ganny 40 an, mon pa konnen ki pou arive, si nou pou, akoz ou pou'n fini sot zenn prezan. Me selman, la pour le moman, i annan zis 20 an. Alor, i ankor dan kategori zenn. E zisteman, nou annan son sef egzekitif, Msye Alvin Lawrence, ki zwenn nou lo plato Bonzour Sesel. Msye Lawrence, mersi pour aksepte nou lenvitasyon en pti pe short notice pour vin koz lo sa selebrasyon. Bonzour. Bonzour Sesel. En plezir touzour pour rezwenn zot. E mon premye kestyon i lobzektif. Akoz nou annan en Konsey Nasyonal pour Lazenes? Akoz nou annan en Departman Lazenes? Ki vreman son diferans? Alor, lobzektif Konsey Nasyonal Lazenes in evolye pandan sa 20 an. Me toudabor, annou konpran avek nouvo sistenm gouvernans, akoz i enportan pour nou annan Departman Lazenes e Konsey Nasyonal Lazenes. Departman Lazenes i deviz sa Polisi Lazenes Nasyonal. Savedir, dan progranm gouvernman, li ki ekri, ki dir ki nou bezwen achieve pour bann zenn pandan en peryod letan. E ler i fer sa, i donn sa manda avek nou, sa lazans, pour enplimant sa polisi nasyonal. Ler nou, nou pe enplimant li, nou fer li avek nou bann diferan partener ek nou bann diferan group afilye. Me ler nou pe fer sa, nou osi bezwen annan en regar ki evalye nou travay. Sa travay evalyasyon i ganny fer ankor par Departman Lazenes. Savedir, Departman Lazenes i la pour donn nou sa manda, loryantasyon, nou, nou travay lo teren, e li, i evalye nou. Akoz si nou ti pou evalye nou lekor nou menm, ti annan gran sans petet nou ti pou bias, oubyen nou pa ti pou fer li byen. Be akoz ou pa les ou bann partener e ou bann beneficiaries evalye ou? Akfer ki Minister, Departman Lazenes ki bezwen evalye ou? Minister i annan sa manda pour evalye nou, akoz dabor nou annan sa resours ki sorti kot Minister. Me dan son sistenm evalyasyon. So, i pou evalye, i pou zis oversee sa bout sipor, finans ki donn ou. Me an term progranm, akoz pa ou bann beneficiaries? Dan son prosesis evalyasyon, i lib pour li fer sa atraver bann group. E zot pe fer li ase byen, akoz sa nouvo metod travay i ase nouvo e i fek konmanse. Par egzanp, i annan moman kot petet en group afilye, li pou santi ki in koze konsey plizyer fwa, oubyen i war ki son lavwa pa pe ganny tande, i osi annan sa posibilite prezan pour al kot Minister. Me parey mon pe dir, sa i en nouvo metod travay, i en masin ki an mars, e Youth Department osi in bezwen rekrit nouvo travayer, akoz kantite aktivite ki nou pe fer, ki kantite levennman ki annan, zot bezwen on the move zot osi. Sa i fer ki li menm li i en gro masin ki fek konmans tournen dan sa model. Me li menm li konsey osi i annan son AGM tou le lannen, kot bann board members i prezant avek tou son bann manm afilye, bann achievements, bann weaknesses, bann keksoz ki nou'n kapab fer byen, bann ki nou pa'n fer ase byen. E la kot zot ganny sans demann kestyon. Me a nenport ki moman pandan lannen, zot osi annan sa bann board members ki la pour azir e verifye lo travay SNYC. Sa bann board members zot menm, zot sorti dan enn sa bann manm afilye. Savedir sa travay evalyasyon, sa travay check and balances, i pa zis en lenstans ki pe fer, pa zis Youth Department, i osi annan sa bann board members ki pe azir e zot fer li on a continuous basis pandan lannen. Eski ou pou agree ki zot annan en top heavy minister ek departman? Akoz ler mon regarde, en, Ou pou annan ou minis. OK? Ou ava annan en minis responsab pour lazenes, zot annan en konseye spesyal, en konseye. Pour minis, wi. So, ou annan en konseye, ou annan en sekreter prensipal pour lazenes. Apre, i annan ou sef egzekitif, konmsi, e anba, ou konpran mwan, ki mannyer, pa tro bokou lo latet sa? Alor, i tou depan latas ki sakenn in gannyen. Ler nou get dan sa fonksyonnman, konsey i konpletman separe avek travay ki minister i annan pour fer dan term son alokasyon bidze e son lobzektif ki i bezwen achieve. Me anmenmtan, i bezwen annan sa travay kolaborasyon. I kapab paret top heavy, me travay ki annan pour fer i enorm, enorm, e akoz nou pe koz nou la deza lanmwatye popilasyon Sesel, 48% anba 35 an, anba 30 an. E si nou pous li ziska 35 an, nou pe koz 60%. Me ler nou pe koz travay avek zenn, i pa zis sa 48%. I tou sa dimoun otour bann zenn, tou sa paran, tou sa lenstitisyon, lenstitisyon skoler. An realite, travay avek lazenes i konsern tou dimoun dan pei. E annan sa trwa zofisye prensipal, konseye, ki li i la osi pour asire ki... Me ki zot fer, ou dir ek mwan, OK, mon dakor avek ou, en? Ou dir avek mwan, i pa neseserman ki top heavy konmsi. Me ou annan ou en youth department. Konbyen travayer apepre zot annan dan youth department? En douzenn. En douzenn. En douzenn. Kot ou konbyen i annan? 76. So, pli gran parti kot ou. Kot nou, wi. Savedir ou annan en PS ki li, i en sekreter prensipal pour lazenes, anba li sirman i annan director, whatever, ki annan zis en douzenn staff. So, ou annan en minis, ou annan en PS, ou annan en advisor, special advisor. Apre, i vin nou avek ou ta solda, konman CEO. E sanmenm sa ki mon pe dir, me bon, ou'n zistifye ki mon pe demande si i pa en top heavy system, kot ou annan en ta dimoun a latet, kot apre, en PS pour annan en douzenn staff, mon pa konnen, me annou met sa de kote. Pa gaspiy letan. So, mon lot kestyon, i alokasyon bidze avek resours. Eski ou satisfe avek resours ki gouvernman i met a dispozisyon pour konsey e pour zot kapab nobou sible, akoz apre mon pou al demann ou konkretman ki mannyer ou sible sa 48% zenn popilasyon. Lo kote resours, mwan konman CEO, mon pa'n zanmen satisfe e mon pa krwar mon pou satisfe. Alor, mon mazinen osi si en lot i vini, i riske dir menm zafer. Dan tou rankont avek tou mon bann lezot koleg CEO, mon krwar zot osi zot dir menm kalite keksoz. Se en realite pei ki tre anbisye, ki anvi fer bokou keksoz, ki anvi akonpli bokou keksoz, me nou menm nou, nou napa en kantite resours, resours kapital, e souvan nou resours imen i pa lo sa oter ki nou tou nou ti ava anvi. Pour plizyer rezon. Par egzanp, pandan en bon peryod letan, nou napa en training spesifik pour bann travayer lazenes. E bann dimoun in vini avek zot skills, avek zot mwayen, zot in devlop sa, train on the job, e sa i fer ki parfwa i annan bann mankman. Alor, lo kote resours, la sa enn, resours imen, pour elev zot nivo e asire ki zot lo sa nivo neseser pour travay avek bann zenn, i annan en travay irzan. Irzan ki bezwen ganny fer. Be zisteman, si ti koup en pe sa resours, ou annan en ladministrasyon PS, i bezwen en ladministrasyon. Si ti donn sa resours Konsey Nasyonal Lazenes, dan plas, mon pa pe target PS mwan, en. Mon pe zis regard zot striktir, mannyer i ete. Se striktir ki mon pe regarde, en. E ti donn sa resours Konsey Nasyonal Lazenes, pa ti pou'n ede? Me nou ti pou bezwen pran serten zot bann fonksyon ki ti realite dan lepase. Par egzanp, kot bokou evalyasyon nou ti pe fer nou menm. 3 lannen pase, nou ti fer the National Youth Survey, kot i en manda prensipal Departman Lazenes. Me akoz zot efektif ti telman pti, ti annan zis sis zot, nou ti bezwen enplike bokou plis ki ti devret, menm lo nivo resours, ki mannyer pour fer bann peyman. An realite, resours i kapab ganny plase diferan landrwa. i lafason ki i ganny servi ki enportan. Ki mannyer i ganny servi, kot i konsern lazenes? Kot i konsern lazenes. Enkli departman, enkli kot ou. OK, kot i konsern lazenes, par egzanp, Konsey Nasyonal Lazenes, son resours ki i annan la a dispozisyon i apepre 20 milyon pour sa lannen. Lanmwatye ladan i senpleman pour pey travayer. Wages, personal emolument. Vwala, akoz nou annan nou en gro lekip ki pe travay. Konbyen poursantaz ou bidze apepre i al dan personal emolument? 50 poursan. Manman. 50 poursan. Nou annan nou en youth worker dan sak distrik. Nou annan nou 11 stasyon kot nou deservi bann zenn atraver internet cafe e bann lezot resers e bann lezot aktivite. Apre nou annan nou sa group dan ladministrasyon. Konsey li menm li, i annan senk seksyon spesifik, enn pour kot bann youth worker i ete, kominoter, enn pour bann levennman nasyonal, ek bann progranm nasyonal, epi nou annan Young Citizens, epi nou annan the Youth Services Bureaus, apre nou annan osi Youth Empowerment. Sa senk seksyon ladan, tou ti kapab ganny ranforsi ankor. Tou i bezwen ganny ranforsi ankor. Me avek devlopman ki'n arive, nou pe trouv de plizanpli plis zenn i partisip lo nivo nasyonal ki lo nivo distrik. I annan bann mekanizm ki nou pe met an plas pour retourn plis sa laspe aktivite kominoter, menm lo en baz rezyonal. Me i annan plizyer leksplikasyon osi akoz sa ler nou fer bann analiz. Par egzanp, nou trouve ki metod partisipasyon bann zenn in sanz en kantite. Bann travay volonter, bann aktivite ki nou ti fer, bann zenn i nepli dan sa momentum. Ozordi, pour fer aktivite, i esansyelman enportan ki ou annan connectivity. I esansyelman enportan ki bann zenn i ganny sans montre e replicate sa ki zot pe viv atraver medya sosyal. So, zis nou dir bann zenn vini pour en mass sport ozordi, i pa ase. I bezwen annan en dimansyon bokou pli gran. E nou pou bezwen avoue ki osi, ozordi pour fer aktivite, i kout bokou, bokou pli ser ki avan. Alor, tousala i annan en lenpak. E pei, ansanm ek bann propozisyon ki nou'n vin avek, i annan bann propozisyon ki'n fini ganny aksepte e ki pe al konmans ganny met an pratik, i annan ki'n fini konmans ganny met an pratik. E sa i fer ki nou zenn anmenmtan in evolye, son lentere in diversifye. Ki annan zis sa de trwa pti aktivite, parey nou ti annan avan, i pa ase. Pour nou kapab tous lamazorite nou bann zenn, ki mon vin lo sa topik ki ou telman enterese e ki enportan, i enportan pour nou koz lo la. So, konman zot fer sa? Koz en pti pe lo bann progranm, e eski atraver bann dernyen evalyasyon, zot kapab donn nou serten statistik, dan en fason syantifik, dir pour dir, be vwala kantite zenn ki nou pe sible, e vwala ki poursantaz ki nou pa pe ariv kot zot. OK, dan en lannen, apepre, ler nou get nou bann statistik, i touzour varye ant 8000 a 12,000 zenn. Nou devret pe ariv pli o ki sa, akoz nou devret close to 20,000. Malgre sa, i enportan pour dir ki loportinite aktivite i la, petet i pa ase, me i osi annan laliberte sa zenn pour li partisipe. Ki en gran laspe enportan dan lavi en imen, dan lavi en zenn, ki i swazir ki i anvi fer. Me ler nou pe koz tous bann zenn, i annan Konsey Nasyonal Lazenes, me i osi annan en kantite lezot enstans dan pei ki bann zenn i ganny touse. E nou, nou travay avek zot. Nou annan Minister Ledikasyon, nou annan NSC li menm, atraver sports, e nou annan plizyer, plizyer lezot ankor osi ki enplike, e nou ganny kontak avek zot lo sa baz nasyonal atraver the National Youth Policy Forum. Me bann progranm spesifik ki nou fer, i reste touzour annan mass sport e cultural activities dan distrik oubyen lo nivo nasyonal. Sa i annan en bi spesifik, se pour idantifye bann zenn osi avek bann potansyel pour zot avans pli devan. Me pour asire osi ki lezot i ganny sans partisipe, ler nou, nou'n idantifye en zenn ki annan potansyel, nou donn li sans pour li evolye e partisipe plis lo nivo nasyonal, me apre, ler in konmans bon menm e shine, nou bezwen larg li. OK. Nou bezwen les en lenstans parey NAC pran sa zenn artis pour ankadre li. Atraver zot bann diferan lenstitisyon, zot bann diferan group ki annan. Nou bezwen les NSC pran en zenn sportman oubyen sport lady pour li evolye, akoz NSC ki annan sa spesyalite ladan. Ler nou get lo nivo lanvironnman egalman, ler nou ti konmanse, Konsey Nasyonal Lazenes ti enplike dan kantite aktivite lanvironnman. Ozordi, nou'n retir nou akoz i annan bann group zenn, zot menm ki'n monte, ki'n form bann group lanvironnman, savedir bann zenn in ganny empowered e ozordi zot pe ankadre lezot zenn. Nou les sa bann zenn fer sa travay e nou, nou donn zot sa sipor. Ben, Msye Laurence, avan kontinyen, i annan en dimoun ki'n call e i demande si sa group zenn ki'n tonbe obor semen, si pa tonm anba responsabilite, e ki zot pe fer pour sa bann group zenn. Alor, tou zenn i tonm anba nou responsabilite. Zot annan en progranm pour sa bann zenn lo semen? Responsabilite premye pour sa zenn, se son fanmir. Alor, nou premye travay dan bann ka parey, se vwar ki mannyer nou pou travay ek sa fanmir. E souvan, nou fer li osi atraver nou bann lezot partener, ladan i pou annan CARE, i annan NCC, OK? Me i osi annan bann lezot group. Nou annan nou Young Citizens, Scouts, akoz nou travay i premyerman en travay ki bezwen met lanfaz lo prevansyon. Tonbe lo bor semen, i en alarm pour nou ki en bout par la in sap nou. OK, mon dakor avek ou. Zot travay avek bann lezot lorganizasyon ou'n nonmen pour prevent, pour anpes ki sa bann zenn ariv dan sa sitiasyon. Me ki zot annan, eski zot annan en progranm pour le moman pour sa bann zenn ki malerezman pa'n kapab ganny sove par prevansyon e ki li i an se moman lo semen pe pike bann sex workers, bann dimoun ki fanmir pa'n kapab fer nanryen pour zot? Apre, mon ti le demann ou en lot kestyon, avan ki nou pran enn de kestyon lo ki dimoun in text. An relasyon avek sa bann zenn ki'n tonbe, pour met li koumsa, se osi bann ki annan en fanmir ki aksepte, fanmir aksepte zot, me selman ki dan bann gro problenm antisocial behaviour, ki pa pe kapab swiv okenn bann progranm formel ki sosyete i ofer. Ki ou annan pour zot? Alor, nou annan diferan progranm e servis egalman. Par egzanp, pour sa bann zenn, nou annan premyerman sa bann servis counselling, bann servis kot nou donn sa premye lakey, apre nou refer zot ek bann ka spesifik. I annan kot nou refer avek bann diferan landrwa ki detox, me nou osi annan sa continuous service kot zot vini. Nou labank counselling deborde. Deborde ki sa lannen, nou'n pran en desizyon pour nou annan en lot counsellor. E la, mon pe push ankor. Konmsi ou pe dir mwan kantite demann pour counselling i tro bokou, demann i tro o pour sa ki zot pe ofer. Demann i tro, i an plis ki sa ki nou pe ofer, e en nesesite pour annan plis. Akoz the quality of counselling ozordi osi in evolye. Wi. I annan en premye staz dan counselling kot ou zwenn en dimoun ou koze. Sa premye staz i nepli en premye staz. Ozordi i en dezyenm, en trwazyenm staz. OK. En premye staz ozordi i en text ki en dimoun i anvoy ou lo en telefonn. I text ou, i dir ou mon annan tel problenm. I pa ankor ni pare pour dir ou son non, i pa ankor ni pare pour dir ou lekel li, me i pe rod bann premye konsey. E parfwa, i involve anvoy en ventenn text, en dyalog pandan en peryod letan, OK, pour ou kapab ed sa dimoun pour li fer en premye pa. OK. E ozordi pour fer sa, atraver ou telefonn osi, fodre ou annan konpetans e ou annan en training ladan. Akoz pli gro fot ou kapab fer dan counselling, se donn en move direksyon e fer en dimoun tonm pli ba olye lev li anler. Nou annan en nesesite enorm pour nou ranforsi sa, e dan sanmenm sa lenstans, nou pe bezwen revamp nou peer counselling osi ki ti egziste avan. Kot nou annan bann zenn zot osi byen enformen, ki annan lenformasyon ki kapab donn sa premye konsey e oryantasyon bann zenn. So counselling i enn sa sipor, i enn sa sipor, e kot souvan i pa koriz e regle tou problenm li. Me i refer kot bann ka, i ale kot bann lenstitisyon spesyalize dan pei. Me selman, pour retourn lo mon kestyon inisyal, Konsey Nasyonal Lazenes, pour le moman, napa en servis, napa fasilite, napa progranm pour zot al anmas sa bann zenn ki'n tonbe lo semen e ki swa en progranm rezidansyel e donn zot sipor. Non, nou napa. Nou napa enn ki nou al pran zot dan semen, me bann ka kot nou ganny idantifye, par egzanp, atraver lekol, la i annan bann travay. Eski ou krwar ki zot ti devret annan sa fasilite? Wi, nou devret annan sa link avek sa lenstitisyon spesyalize ki fer sa. Akoz sa, i annan ki napa osi, napa en juvenile center. So, menm si ou pou kree, menm si konsey ou le fer en link avek sa bann servis, napa en servis rezidansyel pour le moman pour bann zenn ki annan gross antisocial behavior. I napa en permanan, i annan bann tanporer ki ganny met an plas, par egzanp. Me nou konnen pa sa ki nou bezwen. Par egzanp, dan bann vakans. Me en legzanp ki nou donn zot, se ki souvan, ler i ariv sa staz, mon dir ou, i tar, me i annan en kantite ki nou pe vwar avan. Le moman en zenn pe ganny sispann dan lekol, par egzanp, i annan bann travay ki youth worker menm, oubyen dan nou bann Youth Services Bureau ki nou pe fer. Pour ed sa bann zenn, pour anpes li evantyelman akoz in ganny sispann dan lekol li. E nou bezwen donn li en keksoz pour fer. E zot pe fer sa? Wi, sa osi pe ganny fer. OK, Mr Lawrence, en pti pe kwense ek letan, i annan trwa kestyon ki'n vini, mon ti a kontan demann ou. Nou annan avek nou Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes. E rezon akoz Mr Lawrence i la, nou pe selebre 20 an, nou komemor 20 an laniverser Konsey Nasyonal pour Lazenes. En premye kestyon, sa dimoun i dir, i pa son tor, me selman konsey kot i ete, i pa welcoming, napa bon maintenance, sa landrwa pa enn ki conducive pour bann zenn vini. Eski ou annan problenm lespas ou bann biro i annan problenm? Alor, nou'n regle en kantite sa problenm over the past 2 years, kot nou'n double lespas kot nou ti annan kot Orion Mall. Pour asire ki tou staff i annan en biro, i kapab akeyir en zenn on a one-to-one. Konman i ete, sa bann biro? Eski i friendly, bann zenn, i kapab amelyore. I kapab amelyore. Kot en zenn i kot ou, si i pe konfye avek ou, lot pa pou tande lot kote, ouswa konman i ete? I annan bann partitioning, me nou osi annan bann dedicated office, par egzanp, menm boardroom kot mwan, kot lezot ki ganny servi pour sa. Bann lasal, parey pour counselling, sa i ganny izole en pti pe. Alor, sa bann lespas, i annan limit lo la, akoz sa bann batiman i pa pour nou. I annan serten keksoz nou kapab fer, i annan serten keksoz nou pa kapab fer. Eski ou bezwen plis lespas? Eski i annan nesesite pour regard dan resepsyon, lakey? Alor, lespas ki nou bezwen. Youth Centre, depi sa lannen, nou'n konmans refer Youth Centre pour fer li youth friendly. Nou'n fer en stage deor, kot bann zenn i vini practice lo la, par egzanp. Already, sa stage i ankonbre e nou pe bezwen regulate ki kantite zenn. E sa bann zenn i zis vini volonterman, be la nou pe bezwen regulate. Nou pe kree, nou pe rearanz deor kot Youth Centre, akoz i annan en plan, en plan lonterm pour refer sa landrwa osi. Ki nou byen bezwen, irzan, se ki nou bezwen en lot Youth Centre Anse Royale. Akoz nou annan en gran popilasyon zenn Anse Royale. Sa i pou osi tir en pe presyon lo santral e pou reponn bezwen osi Anse Royale e dan en lot kwen Mahé, kot i annan en gran kantite zenn ki pe frekante toulezour. I annan en kantite sa bann batiman osi ki nou bezwen revwar son fonksyon. Nou bann Youth Services Bureau, i nepli annan menm fonksyon avek avan, e nou bezwen fer li youth friendly, nou bezwen fer li pli nice, nou bezwen osi vwar nesesite annan connectivity dan plas, annan plizyer computer ki ou bezwen maintain. The cost of building maintenance, the cost of material maintenance, li menm i vreman o. E gouvernman i allocate nou ek en bidze tou le lannen, me i pa fasil, i pa fasil, me erezman osi, i annan lezot dimoun ki ede, i annan lezot dimoun osi ki ler i vann nou, zot pe fer minimum profit lo zot bann lekipman ki zot pe vann nou, olye maximum profit. E alor, i en moman osi pour mwan dir mersi tou sa bann dimoun, en, akoz pandan 20 an, fodre nou realize, konsey pa ti pou zanmen kot i ete san en kantite dimoun, san en kantite leaders osi ki'n pran bann bon desizyon. Me pandan 20 an, Konsey Nasyonal Lazenes i kot i ete gras a bann zenn. Gras a bann zenn ki'n pouse, ki'n anmenn bann nouvo nide devan, bann zenn zot menm ki'n ganny empower de transformen, ki ozordi zot menm zot pe travay avek konsey. Alor, si nou selebre 20 an, e dimoun pa'n tann nou dir mersi, nou selebrasyon pa konplet. So, ozordi, mon pe profit lokazyon pour dir mersi, mersi sa kantite dimoun, tou sa bann leaders ki'n la, right from the start, ki'n donn sipor, i annan en gran lalis, i annan en kantite, i annan en kantite ki'n ede ozordi, zot in lo board, zot in bann manm. Alor, i enkrwayab ki ler ou gete, dan nou sosyete, wi, dimoun i annan en leker pour lazenes, e dimoun i anvi trouv en lazenes pli bon, pli dinamik pour son pei Sesel. Msye Alvin Lawrence, mersi bokou pour vin avek nou dan Bonzour Sesel.